Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Tres hòmber ku a subi laman aña pasá ku un boto piskadó. Un di nan ta un konosido piskadó tambe. Ta un hòmber di 63 aña di edat ku su yu hòmber di 25 aña di edat i un otro hòmber di 25 aña di edat. Nan tres tabata riba e boto. Na momento ku nan tabata wòrdu vigilá dor di wardakosta via di radar i nan a mira moveshonnan sospechoso di e boto piskadó aki. Ora wardakosta a para e boto piskadó, a bin haña 47 kilo di kokaina skondí den dos jug. Wes a haña tur e akusashonnan prueba i nan a haña kuater aña di prizon aumenta. Kada un di nan, tres persona, tur tres ta haña kuater aña di prizon. Anto e boto ku a wòrdu usá den e asuntu aki, e boto yama Maria Leons, un boto piskadó, a wòrdu verbeurd verklaard. Dus wes a duna òrdu pa kita e propiedat aki for di e doño. Dus e ta den e ta propiedat awor di Ministerio Públiko, di gobièrnu, nos bai findishi ku e boto aki.